Skang thaoh aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma yaphaihphi ou. Tini yo khe sal 23ma December, boisai chinoi kholphehba chung souhphai ye thanngphi ha. Joto je Christian khathoinai mthoh rao ni panda le knaihsa ha tong khe Christmas sal, sal ktor souhphai nai ye tong ha. Joto no bo Christmas sal no kaham khe ye je palaonai le nouhkhong ha khusi rongo khe ye palao mai no khakchangmo hambai yaphaihphi ou. Tini yo nrao joto bai khe kautma se nhalai ma le ang sanchu ya. San pho no sleh ou. Are hing pho saya mani youhthao ong ya khe ye joto silai nai nang tong ba wo. Tini yo nrao joto bai khe sa ye khnalai naima, silai naima hing ye ma phai mi se. Are ong ba ye bo video no nrao naipai khe tre brouh no pho nrao share mai sing khe ham nai. Hing khe joto pho sisroh panda wo. Are ong ba ye, sakhouh nai pho mkhuraima tongma mi sing khe bru kching bru wo bodei ma chini sahka wo wahela ongphaimo, wahela ongmo ma. Ake phuh wo nching ye, para khongha khe chudri keha, chudri chamchumo bai khe ye tre para se ye, nouhha nouhnoi khe ye, nouhha nouhnoi yo pho chudri nang khe ye, onglaimo jama society, abo jama culture chini thing yo taoh pho tong ya, hing pho tongdei tongdei khe ma tongmo abo se. Abo le mai sing khe chung joto si ou, Young Bru Association, Bru Juaing Mthoh, bo khe bosi 1992ma wo raisa ye, tini bai khe ye kaham khe no hing ye tong, betha baluh ha, bosi 30, bosi 33 rao thaohsi ya, bosi 33 thaohsi ya khe ye Tripura wo hinglai ye tong ha. Abo hinglai tongmo dei khe ye taoh wo khe Assam wo pho no sub headquarter ong ye thanng ha, akhe Mizoram wo khe ba le mungha pho no kroi kho ong ye tong ou. Are pho Mizoram wo pho buskang le ong naima no ong ye tong ou. Bo se kautma nrao no srai khe sa ma le, semai yo khe Young Bru Association Mizoram wo pho uang khe registration ong ye, Mizoram wo pho uang khe headquarter ongkhaoh ye, abo dei khe YBA se kenoi katham song ha taoh khe. YBA headquarter kenoi, abo dei khe Mizoram pho headquarter Aizawl khe ye, Tripura pho no yaphang ching YBA abo dei khe ye ong ye thanng ha. Tini YBA ni logo pho thanng ha, YBA ni motto pho thanng ha, rule and regulation pho thanng ha, abo se juda onglaimo khe ba le headquarter kenoi ong ye thanngmo ma. Sub headquarter phung ya, headquarter kenoi kau khe registration number juda. Mthoh thanng ha, logo pho no thanng ha, abo se registration khe kenoi ongmo. Betha khe tini yo sa ye, houhgra bai houhgra salai ye pailai maimo lama ong ya de hing rao ada brouh gian nang rao panda le sung naima pho no tongmai ou. Bo ba aro ni tuithinai houhgra bai khe salai ye phone lai ye buzu onglai balai hing hingmaimo pho no tong ou. Are pho salai, phone bai pho no salai nai ha pho buzu ong naima hawa ong ya ong tong ye. Tini joto chini Bru Juaing, Mizoram tongnai, Assam tongnai, Tripura tongnai, bono sirim chum se. Chung si ou chini samo tongnai chini skam rao pho Young Mizo Association hing ye brao ni yaphang khe Mizoram Aizawl ong ha, headquarter khe Aizawl ong ha, aro nching se sub headquarter rao khe ye Tripura tongnai YMA no pho Mizoram ni ching yo baihkhlaimo abo dei khe se. Tre Manipur de tre je thing zaga tongnai YMA pho registration keha Aizawl wo Mizoram wo ongmo nching se, pah ha je skam tongmo zaga le YMA rao kakloh ye, phoh ye, samung tanglai ye tong ou. Abo dei khe ye chung nuh ou, Young Mizo Association, Young Chakma Association. Chakma rao ni pho chung nuh ou YCA pho, brao ni headquarter khe Kamla Nagar, Chakma district yo, abo bai se jang Tripura wo pho YCA hing ye sub headquarter khuikhlailai ye brao pho samung tanglai ye tong ou. Abo dei no purthimbi yo le je jama NGO phongthou, keha se dol, mmung thanng ha, logo thanng ha, motto thanng ha khe ma le keha se ong nai. Keha ni sing yo se tre branch dong ha, sub headquarter dong ha, sub committee dong ha, region dong ha, abo dei khe se baihkhouh ye samung tang ou. Abo are khe no ong phung nai niyom pho niyom se, bo se purthimbi yo hing pho hing ou. Tini chung nuh ou party dei khe phainai di BJP, Bharatiya Janata Party chung nuh ou, abo le keha chouh se India wo, hing khe state bai state bai yo state committee, district committee, block committee hing ye pah ha ong ye thanng ou. Abo dei khe Congress de tre je jama party yo phungthou NGO pho are khe no. Abo se chini Bru ni khe tini mainanglai ya. Mizoram wo uang khe registration khe phi se, logo thanng ha, moto thanng ha khe registration khe ba le juda. Abar khe se chini khe ong mi. Are ong ba ye mkha tongthoi ye khe ma tong ou. Ma mi sing khe bo YBA bai no, bo Bru Juaing bai no, Mizoram tongnai phungthou, Assam tongnai phungthou, Tripura tongnai phungthou, chini krungle naima lama tong ha tongmo le bo bai no ong ha hing le ma tong ou. Taoh wo chung YBA Bru Juaing, Assam bai khe chung krunglai ou, Tripura district juda juda chung krunglai tong ou, arphuh Mizoram bai le chung krunglai mai ya. Kaukti kroilai, mungha jan jan se ong ye tong ou. Ma mi sing khe, aro semai ching yo Young Bru Association hing ye bahcha ye thanng ha. Tini brao sub headquarter, nrao no sub headquarter pho khe si ya no, bo hing are pho boi ya. Ma mi bai Mizoram wo sub headquarter khe nai hingma hing hing khe, chini Bru tongmo joto si ou Mizoram wo, joma wo saisi kurnoi, kurnoi chi rao, kurtham rao tong khna bangmo. Abo dei khe Tripura tongnai khe ba le lakha tham rao thaoh ya ong ye tong ou. Abo dei khe Assam tongnai khe ba le saisi kurtham rao jela ong ye tong ou. Assam wo le chung sub headquarter Assam hing ye khuikhlailai ye. Tini krung wo Assam ni juaing rao, Bru juaing rao bai khe chung krunglai ye, kaham pho, hamya pho salai ye, chung pho no brao thing thanng ou, brao pho no chini thing phai ou khe ye, kaukti lamti lalai ye, chini Bru ni tini bipot de malai ha, khokchi khokpoi de malai ha, chung salai ye, phone lai ye, krunglai ye, bodei khe samung no chung tanglai ye tong ou. Abo dei bai no krunglaimo pho no betha ham ye tong ou. Are pho chini Mizoram wo tongnai bai khe chung tini krunglai mai ya ong ye tong ou. Pah juaing ya je bo YBA hing ye taoh wo registration uang khe khenai rao no se ang tini yo samchu ou. Phone bai pho samchu ou, are pho phone bai samchu ya, ma mi khe phone bai salai mungha solution kroi kha, are ong ba ye ang samchumo le chini Mizoram wo khe YMA skam rao tola wo se tongnaima se bang tong ou. Ong ye tongmo ni somoi yo, tini Chakma rao khe ba le YCA hing ye Mizoram pho je Chakma tong thing le pah YCA. Rajiv Nagar Mamit district wo pho Chakma rao tongmo khe Young Chakma Association hing ye se brao ni office pho tong ou. Abo dei khe ong tongmo chini le Bru mang tongmo zaga wo pho Young Mizo Association song tong ou, skam song ye tong ou. Ong tongmo ni bser wo bodei khe registration khe ni nai thanng khe, chung Mizoram tongnai bai Tripura tongnai brekhe krunglai nai. Are ong ba ye chung bo no uaingsouh nang ou. Je saoh keha ktor chámchumo de ha, saoh keha uang khe bukhaoh mchumo de ha, ong ha, pai ya. Abo dei sing khe Assam tongnai rao pho uang bukhaoh thanngmai ou, brao ni brao buju ong thanngmai ou. Tripura tongnai rao bo Tripura tongnai rao chung ha, Tripura pho district jan jan district chung registration jan jan khelai thanngmai, bo are khe le niyom ya. Ain pho no kroi. Are ong ba ye NGO ni ain yo pho keha registration number ni same khe ye tre keha wo abar khe ongmai ya. Taoh moto pho thanng ha, logo pho thanng ha, pah thanng ha, registration mang juda. Are khe ongmo ma, je skang ni registration ong abo ma rao chung complain khe khe, chung Mizoram wo soi ye hoih khe, bo recognize khe nai rao no, bo approve khe nai rao no chung soi khe, kroi pho khe mai ou. Abo le je phung nang sto ang samchumo le abo ya, abo kroi khe le ma registration cancel le ma abo ya. Chung Mizoram bai brekhe krunglai mai nai, Mizoram ni join bai chung brekhe krunglai mai nai. Taoh pho hi semai, hamai, lai thanngmo rao wo chung Mizoram thanng ye YBA khe ye, bahcha ni chounglai ye, krunglai ye, samung pal tanglai ma rao chung betha khe choung ou. Tini ha nouh se Mizoram wo sainglai phimai ya pho, chung Mizoram tongnai rao pho, brekhe kaham khe taoh ha haba tre mtui dei khe lalai phimai nai. Abo dei khe chung Tripura tongnai rao le samhi sa le hare ya pho harem dei ong ha. Abo dei ma rao pho brekhe nangkhruhlai mai nai. Tini khama nouhra phathar wo samung tang ye chá thing rao wo thoi touh thang touh je jama mai ya pho chung brekhe nangkhruhlai nai, abo dei rao pho chung ong tong ou. Taoh wo chung Bangalore wo pho, Bangalore region YBA, abo pho chini Tripura ni registration se, Young Bru Association of India se bo. Bo ni registration ni under wo no Bangalore wo pho taoh wo YBA khe ye samung tanglai tong ou, kthoi kthang, raohya buya, na je tangnai nangmo tanglai ye brao pho tong ou. Bodei sing khe chung buskang wo le chini Bangalore region ni YBA rao no chung sanai, Mizoram ni chini Bru juaing rao no bipot klái tong pho ta cheih di hing khe brekhe ong nai. Chung bipot ong khe ba le Bangalore YBA no pho chung na nai, Tripura YBA no pho na nai, Assam YBA no pho na nai, are ya khe bodei ma tini kau ktui lam tui hinglai thannglai bodei ma wo khe ba le sing sing lai tong sing khe, chini jati no chung brekhe buskang wo kau baha khe ye thuma ruma khe lamai nai. Taoh pho chung si ye tong ou, chini Mizoram wo tongnai chini Bru rao kauthaiha pho baihkhouh ri mai ya, kauthaiha pho sakhouh mai ya, krim dong ha, lachim dong ha. Tini social media dei khe ye YouTuber, YouTube dei khe pho Mizoram ni khupor chung mungha pho nainai pho kroi khou. Rchamung samung wo pho chini singer de tma de pho mungha pho baihkhouh mai nai pho kroi khou. Abo dei khe officer kto baihkhouh mai nai pho kroi khou, are khe ong tongmo rao chung nuh ou. Are ong ba ye jati kau baha khe ye Assam tongnai no, Mizoram tongnai no, khe chung Tripura tongnai are khe ye kau ktui lam tui lalai ye, kau malailai ye, phone lai ye, dol thanng ni tola wo khe chung tanglai khe se buskang wo chung kaham khe hingmai nai. Are ong ba ye ang samchumo le bo se, taoh wo Mizoram pho YBA hing khalai ye tong ou. Are pho chung le chini central YBA chung sikhruh ya. Arpho brao pho Mizoram wo headquarter ong thanng thing yo, Mizoram ni tola no ong thanng ha. Are pho chung nai di takhu rao, NGO keha wo registration number keni ong ye thanngmo rao ba mchang painai de, bo ba kau baha lama khaoh bai de phainai, skaoh sking ongnaima khaoh bai de phainai. Are ong ba ye jati no nung skaoh sking de khe mchu, kau baha khaoh de khe mchu, chung chounglai pho nai nang ou. Sur sa sing khe, mondoli pho chung nai nai di. Tini Bru Baptist Church registration keha, abo tre songha bahcha ye tre registration ong khe, are khe kthar kthar no kthai ya, Christian pho abo khe no, NGO pho are khe no, party pho are khe no, dol keha, registration keha, abo bai thangha khe ye tre juda mang ya. Ang lai thanngnai pho, chini Mizoram ni YBA tuithei tongnai rao no, tuithei ye bahchanai rao no pho sa ou. Nrao YBA mung ta khe di, Young Bru Association of Mizoram dara khe di, logo pho juda khe di, motto pho juda khe di hing ou. Thangha, pah thangha, norms pho pah thangha ongphi ye, brekhe ye registration juda ong mai. Are ong ba ye bodeima skaoh skingma chung chounglai nai ya. Are ong ba ye gbangba lo ya do ye, bo ni kautma no chini Mizoram wo tongnai YBA hing ye taoh wo khathoih ye tongnai rao, headquarter wo tongnai rao phongthou, tre branch wo tongnai rao phongthou, choung snam nai lai di. Nrao ba nrao mang wang khe ye Mizoram wo kha ye drao tongma de choungphi. Hing khe joto chini India je thing zaga wo chini Bru tongnai rao bai khe krunglai ye thumha rumha khe ye, being ni bsa brekhe tang tong, being ni bsa brekhe tuithelai ye tong, abo dei ma khe de chungba kha tong. Abo no tini yo uaingsouh nai lai di hing yo nono kau klauma ma samsong ha. Tini yo nai di chung nuh ou, skam rao ni pho, Jampui le Tripura sei, are pho brao ni headquarter le Mizoram sei. Jampui khe ba le sub headquarter. Abo dei khe Chakma pho taingphuh sa thanngmo dei, Darlong pho, Darlong to Mizoram rao kroi. He abar khe se being ni bsa pho samung tanglai ye tong ou. Mthoh keha khe dol keha se. Are ong ba ye bo jan jan para state, para boi chudri ongmo jama chung khuilai na. Bodeima chini khaphang tong ksung ha le chini Bru le chung kau baha ong ye lamai ma kroi. Are ong ba ye kau baha ongnaima chung buskang wo being ni jati no khaihslai ya pho, chung brekhe ye ruhphreh le nai, brekhe ye thumha rumha khe ye onglai mai nai. Chini mchoi saoh mchu saoh le tuithenai kaham kroi, social media kaham kroi, rungnai sinai kroi ba ye chung kaham khe ye kthalai lamai ya, Mizoram tongnai pho khupor mailai ya, Assam tongnai pho khupor mailai ya, Tripura tongnai pho khupor mailai ya khe chung ong ha. Are pho taoh le chung join, chini somoi, chini jo ong tong ba ye, chung Mizoram, Tripura, Assam, hing khe tre je thing zaga pho Bru tongnai no kau baha khe thumlai ye, kaukti kaham bai khe ye phrunglai ye, buskang churi ye chini Bru no tuisama le chini yak wo ong ye tong ba wo. Tini yo chini Mizoram tongnai YBA rao, pah ha Mizoram ni join ma nang ya, je YBA rao nrao choung snam ye nai di. Nrao choung snam ye nai ye pho, chung le dol keha wo registration kenoi no ong nai sing khe ba le, chung le Mizoram sorkar no nrao buktui department no registration khe la, abo registration khemo department no chung soi ye ma hoih nai. Bo Young Bru Association, Mizoram registration number le chini Tripura wo skang ching ye tongpaimo se hing ye chung soi mai nai, bono cancel khe di mai nai, are ong phuh le chung mung hamya ktorma Mizoram bai Tripura krunglai naima kaham ongwi tongmo bo bara phehlai naima rao de souhphai thanng nai pho sapai mi ya ba ye chung snam le nang nai. Sub headquarter khe di ong ya khe ba le, sub headquarter khe ye chung Tripura khe Bru gbang thanng bai ro headquarter ong ha. Assam pho sub headquarter, Mizoram pho sub headquarter khe ye ong ha. Are ong ba ye ktor le chung omchu khe Mizoram ni brouh pho bo Young Bru Association no president ong phai mai ou, GS pho ong phai mai ou. taoh wo chini Young Bru Association of India ni Assistant General Secretary le chini Assam ni brouh se. Abo dei khe tre advisor tre tre rao pho Assam ni pho bo Young Bru Association brao pho daito mai sing ou. Abar khe se chung samung tanglai ye, krunglai ye, malailai ye, buskang wo Tripura tongnai khe ba le PTG mai ou, Assam tongnai mai ya, Mizoram tongnai khe mai ya ongmo rao. Chung brekhe fight khe le nai. Tini krung ye chini jati ni mmung thirtha ba kroi ong ye tongmo. Ada khebu Bru, ada khebu Reang hing yag wo khe ong ye tongmo. Tini yo thir kroi khe ong ye tongmo rao. Chung brekhe state khongtham malailai ye bo no fight khe nai hing ye chung jati ni baoh panda wo yapri sema chunglai ye tongmo rao wo. Chung yapri chroha nai sing khe, bo ang kau samo no, khama kha choung snam le nang nai, are ya khe ma hing ye nai sakching saoh wo gbom ha nai ka le bara pheletma rao souhphai the nung bai ye. Chung bo no choung snam nang nai, abo dei khe chini Mizoram wo chini juaing tongnai rao pho bodeima no chung choung souh ye, kaukti kaham brao no pho ri nang nai hing ye nrao joto no samchum se ang bai ye comment section no nrao choungmo ma salai nai di. Ang samo ba jobori gothe ya de ongphi thanng, hing khe gothe mi sing khe ma le chung bo no ruhphreh nang hing ye. Ang YouTube channel tongnai joto no khakchangmo kautma mai phi ou, khakchang ha.